أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Кхана Ӏарафат де ду, ша марханаш, важа марханаш ца кхаьбнехь, кханале марха юкъара далийта мегар дац. Шен ницкъ кхочу барамехь, шен жимма могушалла елахь а, кханале марха кхаба хьажа веза, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаханчу шаре а, тӀедогӀун долчу шаре а къинош гечдан бохуш, оццул чӀогӀа дийцина, тӀаккха шена чохь дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш, тӀаккха шена чохь дина хила долуш долу Ӏибадат Далла гергахь чӀогӀа деза долуш, АллахӀ Дала уггар дукха шен лайш жоьжахатин кӀелхьара бохуш, хьалха буьтуш, иштта деза де ду и Ӏарафат де. Цундела цу тӀехь къахьега деза, тӀаккха цу тӀехь тӀедогӀуш хила долуш долу базар де хуьлу иза, кхана Ӏийна хуьлу иза, тӀаккха вай АллахӀ Дала пурба лахь Ӏуьйранна 7 даьлча Ӏийд доьхкур ду. Вай даимана Ӏийд 7 сахьтехь доьхкуш Ӏедал ду вайн таханчу хенахь. Цундела 7 даьлча Ӏийд ламаз деш, цул тӀаьхьа вай гӀурбанаш дуьйш боху бу вай. Делахь гӀурба дийра хьокъехь хӀо шарахь цӀа бен ца нисло дела, и белхаш бицло. Цундела уьш юха калбогӀур бу вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн нийсачуьнга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина и гӀурба дийра. Шен дашца Къуръан чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فصل لربك وانحر», хьайн Далла Ӏибадат де ахь, хьайн Далла ламаз де ахь, гӀурба а де ахь аьлла. И гӀурба дийра цхьаболчарна ваджиб ду моьтту, бӀаьрзало уьш, и де лаьа шайга ийман долу дела, дикачу белхе сатуьйсуш, сагатдо цара, делахь а, ваджиб дац иза, АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаманна, АллахӀ Дала фард дина тӀе ца диллина вайна иза. ХӀунда аьлча и фард дина тӀедиллинехьара, вай дукхах долчеран ницкъ кхочур бацара. Цундела АллахӀ Делан къинхетаме ву. Цундела иза суннат ду, чӀагӀдина суннат ду. Жимма хьан ницкъ балахь а, тӀаккха лардан деза суннат ду иза. Амма хьан аьтто бацахь, хьан таро яцахь, хьо цхьа а къелоцур волуш Далла хьалха цхьа хӀума дац цигахь. Цундела цуьнан хьукам хӀун ду, чӀагӀдина суннат ду иза. ويكره تركها على القادر عليها. И де ницкъ кхочуш волчунна карахӀат ду аьлла-кх и Ӏаддитар. КарахӀат бохург ду, нежелательно бохург ду-кх иза. Анас дийцина хила долуш долу хьадисанна, Бухарис, Муслимс дийцина хила долуш долу хьадис ду иза, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, ضحى بكبشين, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша гӀурба дийра ши ка бийра цо. Шен куьйга урс хьаькхира цо, бисмиллахӀ элира цо, Аллаху акбар элира цо, иштта урс хьокхуш ши ка бийра цо. والتضحية سنة على الكفاية في حق أهل البيت الواحد. ТӀаккха цхьаболчара олу, тӀаккха 15 шо кхаьчча гӀурба дуьйр ду, хьенехан доьзалхочун тӀера дуьйр ду, вай вовшархо 15 шо кхочуш ду, масалан. Вай хӀокхунна тӀера ду бохуш, аша семья чохь, шайн доьзал юкъахь цхьацца билгал баха гӀерта цхьаберш. Иштта дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтина хила болуш бу некъ муха бу, хӀара соьгара ду, сан доьзал тӀера ду аьлла, берриге юкъа а лоцуш, ду цигахь долуш долу некъ, иза хаа деза вайна. Цхьамма, кертахь волу цхьамма суна тӀера, сан доьзал тӀера, аса кертара аьлчи, кхачо йолуш массаьрга кхочуш ду иза. والأضحية إحياء لسنة إبراهيم عليه السلام. Ткъа вай динехь чул а хьалха хьадогӀуш ду и гӀурба дер. ИбрахӀим пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, меттахь дӀадоладелла ду иза. АллахӀ Дала шен доттагӀа вина лаьцна хилла иза. АллахӀ Дала тӀаккха тӀаьххьара доьзалхо велла цунна, и доьзалхо оцу ИбрахӀимана дукха везаш хилла. ИсмаӀил. ТӀаккха АллахӀ Дала зийна иза. Шеца долу гергарло чӀогӀа ду цунна, я шен кӀентаца долу безам чӀогӀа бу цунна аьлла, АллахӀ Дала хьайн кӀантана урс хьакха аьлла, гӀурбан ве иза шен дуьхьа аьлла. ИбрахӀим, тӀаккха шен, АллахӀ Делан омрана муьтӀахь а хилла, шен кӀентаца дага а ваьлла, АллахӀ Дала шега омра до, хьо гӀурбан ве боху шега аьлла, ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, цо ша муьтӀахь ву хьуна, ша собаре хир ву хьуна, иншааллахӀ, олуш, иштта вовшах дага а ваьлла, Делан омрана муьтӀахь а хилла, ИсмаӀил охьа а вижина, ИбрахӀим цунна урс хьакхарча воллуш а воллуш, АллахӀ Дала Жабраил-малик даийтина, ка баийтина, хӀинца хьо зийна ваьлла, АллахӀ Дала зийнера хьо, хьайн кӀант Ӏад цуьнан меттана, хӀокху кан урс хьакха аьлла, иштта эцу хенахь дуьйна охьадогӀуш ду иза гӀурба дер. Иштта оцу гӀурба дерехь болуш болу пайданашех ду хьуна, хьайн чохь юург, мерг мелла са а яккхар. ТӀаккха мискачу нахана, жижиге сатесна хила болуш болу нах, уьш бузбар, гӀийлачу нахана гӀо дар, царна хазахетар дар, иштта дуккха белхаш, пайде белхаш ду иза юкъадогӀуш. ТӀаккха вовшах лула-кулахь гӀурба дийча, жижиг кховдийча, мецверг вузур ву, тӀаккха вовшах керта вахар хир ду, тӀаккха вовшах сагӀа далар хир ду, вовшах нагахь цхьацца цабезамаш балахь, вовшах сагӀа хӀума яларций, и юкъара и хӀумаш дӀадоьр ду, цуьнан пайданаш-м бийцина вер а вац. والأضحية لا تكون إلا من الإبل والبقر والضأن والمعز. ТӀаккха и стенах дуьйр ду аьлча, я эмкал, я бежан, я уьстагӀ. Цхьаболчара газа мегар ю олу, газа уьстагӀна тӀе тарийна, газа мегар ю. Цхьаболчара олу, борша хила еза, юьйш йолу-м те хила еза олу, бен яц. Борша хилчи а, те а хилчи а, тӀаккха шиъ а мегаш ю и шиъ а. Делахь а, тӀаккха ка, масалан, буьйш валахь а, иза уьстагӀ буьйш валахь а, кабира иза деза ду аьлла. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маӀаш йолуш боккха шиъ ка бийна дела. Амма важа мегаш ду-кх. Хан мел хила еза те аьлча, эмкал хьо юьйш валахь, эмкале 5 шо хан йолуш хила деза эмкал. Бежан дуьйш хилчи, оцу бежане 2 шо хила деза, уьстагӀ буьйш валахь, цуьнан шо хила деза. ТӀаккха, масалан, бежан дуьйш хилчи, эмкалш баш дукха яа ца йо, асна дукха дерг бежан хуьлу, уьстагӀ хуьлу. ТӀаккха и бежан 2 шо кхаьчна дац иза, 2 шо кхача герга дахана ду иза, тӀаккха мегар дуй те, дац те аьлча, 2 шо кхаьчнарг санна, шен дегӀ долуш, шен кхиъна далахь, иза магийна вайна. УьстагӀ иштта магийна, кхиъна балахь, гӀийла а бацахь. Делахь гӀолехь дерг хӀун ду, шайна билгалдаьккхина долуш долу шераш лардар гӀолехь ду. Маца хьокхур ду и урс? ДӀадаханчара Ӏийд далале хьаькхира вай юьртара цхьамма урса. Ӏийд далале Ӏуьйре дийча деза ду моьттинера цунна. Ца хезна хилар ду цунна, хьехамаш дика ца доьхур ду цо. Ӏийд динчул тӀаьхьа бен гӀурбан урс хьакха мегаш дац. Ӏийд далале ахь урс хьаькхнехь, иза гӀурба лоруш дац. Как обычно, сагӀа лорур ду иза, амма гӀурбан юкъадогӀур дац цуьнан. Цундела цуьнан хан маца ю, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа урс хьакхар ду-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ذبح قبل الصلاة», и Ӏийд ламаз дале хьалха ша гӀурба дуй аьлла урс хьаькхнарг мила валахь, «فإنما يذبح لنفسه», баккъала шена уьстагӀ бийна цо, я ша юьйш йолу шена йина цо, амма гӀурба хир дац цунна. «ومن ذبح بعد الصلاة», Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа урс хьаькхнарг мила валахь, ша гӀурба дуй аьлла, «فقد أتم نسكه», цо шен гӀурба бохуш хила долу Ӏибадат кхочушдина цо. «وأصاب سنة المسلمين», бусалбачу нехан некъа тӀехь нисса а велла иза. Цундела хан маца ю, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа ю. Хьалхе мегар дац. ТӀаккха Ӏийд де дӀадаьллачу хенахь, шолгӀачу денахь де мегий олу цхьаболчара, кхоалгӀачу денахь де мегий, Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа а кхин кхаа денахь де мега. Ӏийд де, кхин кхо де. Кхийтирий вай? Диъ де гӀуллакх. Ӏийд де, кхин кхо де, ма боху ас. «ما لا يضحى به لعيبه». Шегахь йолуш йолу сакхтал бахьана долуш ша гӀурбан е ца мегаш хила йолуш йолу хӀума. Иза хьадисангахь билгалъяьккхина йиъ сакхтал ю иза. Цамгар, ахь юьйш хила йолуш йолу могуш яцахь, иза мегаш яц. ТӀаккха остагӀа йолуш, вога сакхтал йолуш елахь, тӀаккха тӀех гӀийла и елахь, тӀаккха бӀаьрса доцуш, я бӀаьрса галдаьлла, я цхьа бӀаьрг галбаьлла, иштта и сакхтал йолуш елахь, иза ша ца магийна вайна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «أربع لا تجوز في الأضاحي», гӀурба дуьйчу хенахь йиъ мегаш яц, аьлла цо. «العوراء البين عورها», билггал тӀаьхьаьжна хаа а хууш, хьан бӀаьрго лаца а лоцуш, шен бӀаьрса дика доцуш, цхьа бӀаьрг хуьлийла цуьнан галбаьлла, ши бӀаьрг хуьлийла цуьнан галбаьлла, я чучча хьаьжна хуьлийла цуьнан, оцу бӀаьргехь сакхтал йолуш ерриге, «والمريضة البين مرضها», билггал ша цамгарца ерриге, тӀаккха ша, «والعرجاء البين ضلعها», ша ког лазийна астагӀа лелхаш хила йолуш йолу ниг, والكثيرة التي لا تنقي, ша а тӀех а гӀийла йолуш йолу ниг, иза ца магийна вайна. ما يكره به التضحية. Амма е нежелательно а долуш делахь, магийна-кх вайна иза, магийна вайна делахь, важа хила ма-деззара хилар дезий долуш, делахь иштта хилча мегар дуй те аьлча, шарӀо вайна елла паргӀато йолуш, амма хӀетте а ишттаниг ера нежелательно ду, амма йийча кхочуш хир йолуш йолунаш уьш мулуг ю аьлча, иза дукха йолу сакхтал иза эцу лерга тӀехь ю цуьнан. Вай ма хаъара, и бежнаш кхобуш хила болчара шай-шай отметка еш хуьлу. Уьш эца а этархьама, бежнаш кхобучу, тӀаккха цхьа отметка еш хуьлу, тӀаккха и лерга тӀехь хуьлу и дукха йолу отметка. المقابلة хьалхарниг, التي قطع طرف أذنها, шен лерга цхьа кусок хадийна хила йолуш йолу ниг, المدابرة التي قطع مؤخر أذنها, шен лерга хьалха агӀонга хьан кусок яьккхинарг, шен лерган тӀехьа агӀора кусок яьккхинарг, مشقوقة الأذن طولا, яхалшнехьа цуьнан лерг иштта деха дӀадахана хилча, яхалшнехьа хадийнарг шен лерг. الخرقة التي في أذنها خرق مستدير, шен лергахь Ӏуьрг даьккхинарг, الجماء التي لا قرن لها, иштта эцу юкъа йогӀур ю, ер нежелательно долуш, карахӀат долуш, амма хӀетте а йийча кхочуш хир йолуниг юьйцуш дара-кх вай. Шен моӀ йоцуш хила йолуш йолу ниг. МоӀ еггера, и гӀолехь ду элира вай. Амма моӀ яцахь мегар юй те аьлча, мегар ю. Иштта и цхьадолу белхаш шарӀо магийна вайна, амма гӀолехь дерг хӀун ду? Цхьа шена тӀехь цхьа зарал дина йоцуш, хаза дуьззина, шен лерг дегги, кхин егги могуш йолуш, хаза кхиъна йолуш, шен шераш дуьзна йолуш, хила ма-еззарг иза гӀолехь ерг ю. И урс хьокхуш хила волуш волчуьнгахь хила деза бехкамаш хӀун ду? Цо хӀун дан деза, хӀун лело деза цо? Уггаре хьалха цо Делан цӀе йоккхуш, шен ният а дина, де деза ша дуьйш хила долуш долу гӀурба. Цо эр ду: «بسم الله، بسم الله والله أكبر», аьлла, Делан цӀе а яьккхина, «Аллаху акбар», аьлла, хӀара соьгарий ду, сан доьзал тӀерий ду аьлла, шен хаза гӀурба дуьйр ду цо. Цо эр ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг: «اللهم هذا عني وعن آل بيتي», аьлла. Я АллахӀ Дела, хӀара, хӀинца ша урс хьакха воллуш, ша дуьйш хила долуш бежана, шена тӀерий а ду, шен цӀийнан охӀлан тӀерий а ду аьлла, Делан Элчано берриге юкъабалош хилла, цхьанна дуьйш ца хилла. Цундела иштта вай леладо иза. Иштта кхечу хьадисангахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: «اللهم إن هذا عني وعن أهل بيتي», я АллахӀ Дела, хӀара гӀурба соьгара а, суна тӀера а, сан цӀийнан охӀлан тӀера а ду хьуна. «اللهم إن هذا منك ولك», хӀара хьоьгарий дара-кх, я АллахӀ Дела, хьан дуьхьий ду-кх хӀара аьлла, иштта иза олуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дуьйш хилла и гӀурба. Иштта гӀурба дуьйш хила волчо Делан цӀе яккхар, тӀаккха ният дар, шолгӀаниг а, ша урс хьокхуш хила йолуш йолу хӀуманна билггал и цхьа къиза ца балийтархьама, цуьнан коьрта пхенаш хедадарций, тӀаккха хьакха ма-дезза цуьнан урс хьакхар а, ша хьокхуш хила долуш долу урс а ира дар а, эцу уьстагӀана а, я юьйш хила йолуш йолу хӀуманна и мер кӀел ца Ӏиттар а, я кхечу бежанаш хьалха цуьнан урс ца хьакхар а. Ницкъ кхочу барамехь, царна вовшах ца гойтуш, иштта хьакха деза иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀума шарӀангахь билгал дина-кх вайна. И ахь бежанан хьокхуш хила долуш долу урс тӀехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь аьрте долуш хьекхахь, ахь цуьнан къизалла хьовжор долу дела иза, мелла а ира хилийта аьлла-кх вайга иза. КхоалгӀаниг хӀун ду аьлча, أن يكون الذابح عاقلا. Ша урс хьокхуш верг шен кхетамехь а волуш, хьекъалехь а волуш стаг хила веза иза. ТӀаккха ша урс хьокхуш ца хуьлу цхьаверг, цо шен меттана кхиниг векал а вина, цуьнга урс хьакхийта мегар дуй те аьлча, цхьа а новкъа хьовзам бац, ша урс хьокхуш вацахь а, кхечуьнга урс хьокхуьйтур ду цо. ТӀаккха и муха декъа деза те, цуьнан тӀера даа мегий те, бохуш хеттарш дукха хуьлу вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь хӀоккхул дакъа декъалашний, хӀоккхул дакъа чохь дитталашний бохуш цхьа гуттар а дозанаш ца тоьхна вайна. Делахь а билгалдаьккхина хӀун ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فكلوا», цуьнах аша йийна хила йолуш, иза гӀурбан дийначух яа а яа, وادخروا, шайн кханенна, кхана Ӏинийна цхьа дерг дӀа а дилла, وتصدقوا, диснарг сагӀина дӀало аьлла. Хетий вай? فدل ذلك على جواز الأكل من الأضحية. Оцо тӀенисво хьуна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах аша даа а даа, цхьа дерг шайна дӀа а дилла аьлча, юха кхуно даа дӀадилла бохург ма дай иза. Оцо тӀенисво, иза гӀурбанах долуш долу жижиг шена даа мегаш хилар а, шена а чохь дита мегаш хилар а. ووجوب التصدق بها, мел хилла цунах цхьа дакъа сагӀина дӀадала дезар а, и важиб хилар хьагойту цо. ولم يحدد الشرع تقدير القسمة, амма шарӀо хӀоккхул оьццул хила беза хьуна аьлла, тӀе божийна барам бац, ахь юуш йолчуьнгахь цунах, ахь цунах сагӀина дӀалуш йолчуьнгахь. بل يصح بكل ما يطلق عليه إتيان المأمور به. Делахь кхачо ю хьуна хӀора а, ахь цхьа дерг чохь дитина, цхьа дерг даа а диъна, цхьа дерг дӀа а делла аьлла, и кхо хӀума ахь кхочуш дичхьанний, ахь цигахь цхьа тӀетоьхна, тӀебожийна, билгалбаьккхина барам бац хьуна боху. ولو كان بعضها قليلا والآخر كثيرا. Хуьлийла ахь чохь дитинарг алсам, дӀаделларг, сагӀина дӀаделларг жима, кӀезиг хуьлийла, я ахь сагӀина дӀаделларг алсам, чохь дитинарг кӀезиг хуьлийла, бен яц. Коьртаниг хӀун ду? Цхьа дерг чохь дуьту ахь, цхьа дерг дӀало-кх ахь. ما يجب على من أراد أن يضحي. ТӀаккха ша гӀурба де лаьаш волчун тӀехь долуш долу важиб долу белхаш хӀун ду аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: إذا رأيتم هلال ذي الحجة, и Зил-Хьиджа бутт, тӀаккха дӀаболабалар шайн билгалдаьллачул тӀаьхьа, وأراد أحدكم أن يضحي, тӀаккха шух цхьанна ният кхолладелча, Дала мукъалахь, хӀинца гӀурба дуьйр ма ду ша аьлла, цуьнан и ният ма кхолладеллинехь, فليمسك عن شعره وأظفاره, шен чо а ма хадабойла цо, шен маӀар ма хадайойла цо, حتى يضحي, ша и гӀурба деллалц боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцунах масех хӀума билгалдоккху вай. هل هذا الحكم يجري على أهل البيت الذي يضحي عنهم أو بالمضحي فقط؟ ТӀаккха кертахь волчу дас шена тӀерий, шен цӀийра охӀлан тӀерий аьлла дуьйш хилча, и чолар ца баккхар, и маӀар ца хадаяр, иза эц хӀусамдена, эц керта волуш волу эц дена цхьаьна ду те иза, я хӀокхо шена тӀерий доккхур ду, юкъалоцуш хила болуш болу эц доьзалшна кхочуш те и чо ца хадабар, маӀар ца хадаяр аьлча, цигахь Ӏеламчу наха иштта аьлла, вуьшта аьлла, делахь толийнарг иза и гӀурба ша дера тӀехӀоьттина хила волуш волниг, и ларвелчхьанне а вукхарна паргӀато ю аьлла. Ткъа и ният маца дӀадолор ду цуьнан? Масалан, и бутт дӀаболабелчхьанне дуьйна, ахьа юьххьехь дуьйна ният дахь, аса гӀурба дуьйр ду Дала мукъалахь, ният хьан кхолладелчхьанне дуьйна ларбан безахь, и боху маӀар ца хадаяр, чо ца хадабар. Амма хьан аьтто хуьлу, ца хуьлу ца хууш, масалан, кхоъ, диъ, пхиъ де дӀаделира хьан, масалан, таханалц виси хьо, юха тахана хьайн аьтто хили хии хьуна, тахана ахь, Дала мукъалахь, сан тахана кара сом деа суна, Дала мукъалахь, хӀинца-м уьстагӀ буьйр бара ас, гӀурба дуьйр дара ас аьлла, аьлла хьан тахана ният кхолладелчхьанне дуьйна, тӀаккха хьайн маӀар, хьайн мас ларйийр ю ахьа. Амма хьо гӀурба дуьйр ду аьлла ниятангахь а воцуш, и бутт болабелчхьанне дуьйна, маӀар хадо, тӀаккха эцна хьуна тӀехь дац иза. И ният дина волчун тӀехь ду иза. لو انكسر ظفر أو نبت في داخل الجفن شعر, я бӀаьрган новкъарло еш цӀацкъам ду, я хьан маӀар кагъелла-кх, цхьа маӀар каг ма лой, цхьана дӀатуху ахь, схьатуху ахь. ХӀун дийр ду те, дӀаяккха мегар дуй те аьлча, тӀаккха олла а елла, маӀаро хьо лазор ву, цундела иштта кагъелла хила йолуш маӀар меллаша хадайина дӀаяккха мегар ду. Иштта хьан бӀаьрган новкъарло еш чо балахь, и чо а бӀаьрг Ӏитталуш хӀума балахь, иза дӀабаккха магийна вайна тхуна. Къинхетаме ву АллахӀ Дела. لو تجاوز الإنسان وأخذ من شعره شيئا, тӀаккха эцу стага ша гӀурба дуьйр ду аьлла ният дина Ӏаш волу, хӀокхо чо хадийна-кх шен. Ӏа ца велла-кх, масалан. Я маӀарш хадийна хӀокхо шен ца мега хуушехь. ХӀумма дуй цунна тӀехь, гӀуда дуй цунна тӀехь аьлча, къа латийна цо, амма кхин тӀедоьжна гӀуда хир дац цунна, делахь къа латийна-кх цо. Деле гечдар доьхур ду-кх цо шена. Ткъа иза элира-кх вай цигахь, и чо дӀа ца баккхар, дегӀа тӀера цхьа маӀар дӀа ца яккхар цуьнан хьикмат хӀун ду те аьлча, ахьа и гӀурба дуьйчу хенахь, аьлла, ахьа гӀурба де ма диннахь, цуьнан цӀий тӀадам охьабаларца АллахӀ Дала хьо дегӀ, хьан мел долуш долу къинош гечдеш ду хьуна АллахӀ Дала. Цундела цуьнан хьикмат хӀун ду, хьайн дегӀа тӀера цхьа а хӀумма дӀа ца яккхар, цхьа а чо дӀа ца къастабар, цхьа а маӀар дӀа ца къастаяр, мелла а Делан къинхетаме сатуьйсуш, иштта хьикмат ду цуьнан. Цхьаболчара олу вайн хӀунда маӀарш яьккхина лела веза, чо бахбелла лела веза. Иза стагана шена маслахьатана ду-кх иза. Мелла а Делан къинхетама, шен дегӀах цхьа а хӀума а дац дӀа а ца къастош, Делан къинхетаме сатийсар ду цигахь дерг. لا يجوز شراء لحوم والتصدق بها بدلا من الأضحية أو التصدق بثمنها. ХӀара юкъадалийна вай, цхьамма ша жижиг эца а эцна, иза бежна, уьстагӀ хӀоккхул жижиг дара, примерно, оццул жижиг эца а эцна, ша гӀурбан дӀасадекънера аьлла. Иза мегаш дац. Ахь жижиг эца а эцна, гӀурбан ду аьлла, дӀадекъа мегаш дац, цунна гӀурба хир дац, хьан сагӀам хир ду иза, амма гӀурба хир дац цунах. Цундела е езаш ю и хӀума. Урс хьокхуш е езаш ю. Цхьаболчара беллачарна тӀера олий, гӀурба дуьйш я вийна велла хила волчун тӀера олий. Къаьсттина и велла хила волчу стаг схьа а къастийна, цуьнан шен гӀурба дер дуй аьлчи, цуьнан шен схьа а къастийна гӀурба дуьйр дац, делахь а и юкъавогӀур ву, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догахь ма-аллара, хӀара суна тӀерий а ду а, тӀаккха сан цӀийнан охӀлан тӀерий а ду, тӀаккха иштта сан велла хила волчу сан ден-ненан тӀерий а ду, масалан, аьлла, цо юкъавалийтичхьана а, тӀаккха цаьрга а дӀакхочу иза. يجزئ الواحد من الإبل, тӀаккха эмкал юьйш валахь, я бежан дуьйш валахь, цигахь маса дакъа хила веза, иза вайн хууш ду, ворхӀ дакъа, ворхӀ стаг декъа ваха йиш йолуш ву цигахь. إن أوصى الميت التضحية عنه فتنفذ وصيته. Стаг дӀакхелхаш ву, тӀаккха шен гӀурбанаш тӀекхаьчча, шен гӀурба де лаьаш, сатуьйсуш волуш дӀакхелхина-кх и, масалан. Я мухӀдал дӀакхалхачу хенахь цо весет дина-кх шена тӀехь гӀурба делашна, масалан, шена тӀехь эмкал елашна, шена тӀехь бежан делашна цо весет динехь, цуьнан весет кхочушдийр ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала массеран гӀурбанаш къобалдойла. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Вайна еза хан ю-кх вай жимма къахьегчхьана, АллахӀ Дала вайх къинхетам бинне ву, АллахӀ Дела къинхетаме ву. Вай жимма тӀедирзичхьана, вай жимма хьастаделчхьана, АллахӀ Дала вайгара ял еккха мел даккхий къинош вай дичи а, вай юхадевлчхьана, вай дохкодевлчхьана къинхетаме ву АллахӀ Дела. Цундела хӀара тоба до хан ю шуна, шегахь йолчу ледарлонаш царах юхавала бахьанаш лело деза, хьайн дегӀ вочу хӀуманах дӀакъасто хьажа веза, тобанаш дан деза, вон хӀуманаш дӀакъесто деза шех. Бакъдолуш, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, ас шайн хьал шаьш хийццалца, хьо хьой хьалха дӀагӀорталц АллахӀ Дала хьан хьал хуьйцур дац хьуна боху. Цундела вай ваьшца дӀагӀерта деза, бусалба вежарий, тӀаккха АллахӀ Дала хьал тадийр ду вай. Вай цхьамма дахка а даьхкина, тӀехьа теттина дӀадига деза моьтту вайна. Хьо хьой дӀагӀорта, АллахӀ Делан новкъа тӀехь дӀаваха хьажа, къахьега Делан некъа тӀехь. АллахӀ Дала тӀаккха тавфикъ лур ду хьуна, и хьан хьалаьцна хила болуш болу некъ хьуна юьхьехь хила балахь, АллахӀ Дала марза бийр бу хьуна иза, хаза бийр бу хьуна иза. Хьан ша дерриге самукъа цуьнгахь дийр ду хьуна АллахӀ Дала. Цундела ша дӀагӀорта веза. Амма вай хӀинца санна паргӀат а довла ахь, бакъдерг дийчи. Жималлехь, къоналлехь, хьайга ницкъ болчарна ца дина хила долуш долу хӀума, воккха хилчий а, и далур ду моьттуш вац со. Цундела шен дегӀ марза дан деза, АллахӀ Дела вовза хьажа веза, Делан элча вовза хьажа веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марханаш кхаба деза, мелла а маьждиге дахка хьовса деза, а маьждигаш ду вай, маьждигаш дацахьара, маьждигаш деза бохуш лела вай, маьждиг доцу юкъ йолчохь маьждиг де бохуш лела вай, и дадина ламаз эца, гӀуллакхе ваха, довгӀу, шийли, хи, кондиционер бист кхаччалц, оцу маьждиг чохь массо а хӀума дичи, тӀаккха юха маьждиге даха ца лаьа вайна. Лаьа боху аша, хьовсийша шайн маьждиге тӀаккха. ХӀора маьждигехь цхьацца ма гӀу, шиш ма гӀу, цхьа нах бу-кх и маьждиг чохь лардеш. И цхьа нах юха ма бевллинехь, и маьждиг дӀачӀагӀа мегаш ду-кх. Кхинаш тӀе богӀуш бац. Элпаш Ӏамийнаш эцчу ца боху хьуна, ца Ӏамийнаш эцчу, даккхий къамелаш дийш эцчу ца боху хьуна, массо а хууш берш эцчу ца боху хьуна. И цхьа пекъарш эцу маьждиге ларъеш ю и жамаӀат. Маьждиг тӀелетта Ӏаш хила болуш болу нах эцу агӀор, хӀокху маьждиг гонахьа, Вуьшта чӀогӀа кӀезиг нах бу маьждиге богӀуш. ХӀо тӀе а лаьтта, огнаш тӀе а лаьтта Ӏаш ду вай. АллахӀ Дала жоп доьхур ду вайга. Вай хьалха ца хилла, тахана юха волахь маьждиге, дуьйла маьждиге, Ӏибадат де маьждиге бохуш, массо а агӀор беш мах бу вай, лаьтташ, даьсса лаьтташ а даккхий долуш, цхьана а меттехь доцчу кепара хазалла дала дохкуш, маьждигаш а ду-кх вай.